Geupeugah lam kitab tasawuf, dalam kitab Siyarus Salikin, 40 uroe hana geupajoh ata hareuem, nyan geubri ileumèe hikmah lé Allah. Ya, bèk han nyang hareuem nyang syubhat hana rôh. Ya, syubhat dah nyan samar-samar antara haleue dan hareuem. Geutanyoe na manok, contoh, di ureueng sampéng rumoh na rumoh. Nyan manok igoe nyan pih na geutoh boh, geutanyoe pih na itoh boh. Nyan saboh geujak ateueh manok nyan nyang maén bak leuen geutanyoe. Manok tanyoe pih na ikatan, ikatan, ikatan neumuk toh boh. Nyan itu, nyan saboh boh manok nyan ka na jeulaih. Meunyoe tingkat ulama hana geupajoh pakon. Nyan han geupajoh, nyan kira ata syubhat, hana meuteuntèe peue kheueh ata geutanyoe atawa gob. Miseue takeudi tapajoh, han beungèh umpama jih, nyan syubhat cit. Hai, kadang bak boh manok droe neupeue neubidin, nyan meunyoe ka lagèe nyan ka beurèh, hana masalah sapeue pih. Geutanyoe tapeulara iték, di gob peulara manok. Lam lampôh tanyoe meurumpok boh manok. Oman, boh iték ubeuet. Pane boh iték ubeuet? Kan boh manok gob. Hanjeuet ka boh iték ubeuet. Ubeuet boh iték tanyoe tapeulara boh iték agam. Iték agam. Nyan, geutanyoe hanjeuet tapajoh bak tingkat lagèe nyan. Ata nyang ubeuet bèk tapajoh. 40 uroe tapajoh ata lé Allah menurunkan ileumèe hikmah. Ileumèe nyang hana lam kitab. Ileumèe nyang hana payah tameurunoe lagèe ileumèe laduni. Ileumèe nyang tateupeue kiban keujadian-keujadian akan ukeue. Contoh lagèe Teungku Chik Tanoh Abèe. Teungku Chik Tanoh Abèe nyan, nyan di Seulimum nyan. Di gobnyan nyan Tanoh Abèe, Abu Chik Tanoh Abèe nyang ka meuninggai jameun watèe tamong Beulanda itik bom, geujak geudrop, pup geudrop bom Beulanda, geusambot aneuk bom. Geucok geujok bak Beulanda, "Hai, nyan dah, nyoe pat kapuwoe keuma keuh. Nyoe pat takah nyoe, kapuwoe nanggroe." Meutat-tat Beulanda watèe jimat. Sampoe jinoe uroe nyoe bom nyan mantong ikeubah di Museum Beulanda. Nyan bom nyang ka geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abèe. Tanyoe bèk han bom, boh mamplam tasambot ateueh muka hareuem. Teungku Chik Tanoh Abèe peugah seujarah, itamong, Abu Chik tamong keunoe Beulanda. Tu hana masalah, teunang-teunang. Alèh geucok parang, geucok peudeueng, geucah di leubu, prang prueng geucah bak leubu. Nyan Beulanda maté, prang prueng putôh ulèe. Nyan ban ileumèe ulama-ulama jameun. Ya, ban. Nyan Abu Chik Tanoh Abèe. Nyan kitab-kitab cukup jai. Nyan tulésan lam kitab cukup lagak. Hingga ikagumi lé awak Beulanda. Pakon rapi dan halus. Cukup lagak. Jameun kan gohlom na laptop, gohlom na komputer, gohlom na print. Sampai-sampai kaligrafi Teungku Abu Chik Tanoh Abèe geupuwoe keudéh Beulanda. Nyan Beulanda hawa, nyan hayeue that-that Abu Chik Tanoh Abèe. Miseue takeunoe, miseue teukeudi tamong musoh. Geujak-jak lam uteuen, peugah haba bak keumoto, "Hai keumoto oi, droeneuh hamba Allah, lôn hamba Allah. Nyan musoh Beulanda nyan ka itamong keunoe. Ya, hana pat laén kamoe lakée bantu. Nyang peurtama lôn lakée bantu bak Allah. Nyang keudua bak droe, hai keumoto." Geuteubang teu ipo Beulanda, ipo nyang keumoto nyan iseurang teu Beulanda, tuap tup ikeutô bak ulée. Prang prueng jiplueng, nyan ban keuramat atawa awai. Tanyoe miseue teuneuk jak bak keumoto-keumoto musoh Allah ka troh. Oh, ikheun lé moto, "Oh, ma keunoe ju bang, keunoe bang, cukup treb ka kupreh droeneuh." Itu namanya ilmu hikmah. Maka kalau kita makan barang halal, akan diberikan ilmu oleh Allah. Contoh yang lain, kisah Ibnu Hajar. Ya, nyan Ibnu Hajar. Ya, nanti tapeugah masalah lahé Nabi. Ibnu Hajar nyoe seorang yang taat kepada Allah. Cukup taat kepada Allah, hati-hati lam udeb. Watée deuk hana roh geupajoh ata hareuem. Hana geupajoh sagai. Bak saboh uroe deuk that-that hai geuteun. Geucok aneuk batée geupasoe lam ija, geutheun pruet. Peue tujuan? Ngat gadôh deuk. Jadi Ibnu nyan aneuk atau anak, Hajar batée. Ibnu Hajar karena gantung aneuk batée lam pruet untuk peugadôh deuk. Rupanya bak deuk that-that hai geutreun lé, geutreun teuh lam krueng. Bak binéh krueng geutreun, watée geutreun geucok ié geurah-rah muka. Geurah muka, geurah muka. Teungoh geurah muka nyan teungku, ban geukalon hanya teusaboh boh geulimah geu, oh, man paih that-that, cukôp deuk geucok pajoh ju. Oh lé geupajoh boh geulimah, teuingat nyan nyang ka. Boh geulimah nyoe, nyoe pasti na bak. Bak nyan na po, meunyoe na po hana talakée izin sama dengan cu ata gob, sama dengan pancuri, sama dengan hareuem. Ya, geusak lam neuraka. Nyan teuingat Ibnu Hajar, "Meunyoe meunan paki, ya Allah, paki, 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 bék geusak lôn lam neuraka, ya Allah." Geubeudôh teuh geujak bak binéh krueng, ho geujak. Geujak seutôt bak geulimah nyan. Geuseutôt binéh krueng geujak, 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 pat na bak geulimah, pat na geulimah. Teuingat keu neuraka, teuingat keu neuraka, ya Allah, beumeurumpoklah bak geulimah nyan. Ban geukalon bak geulimah ka meurumpok. Nyoe cabeueng ateueh krueng teuingat. Nyan geujak teuh bak lampôh, ban geukalon sidroe ureuëng teungoh keureuja. Teungoh geukeureuja-keureuja, geujak teuh Ibnu Hajar, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na Teungku?" "Meunoe Teungku, lôn tuan jak keunoe. Nyang peurtama lôn ka musibah." "Peue musibah?" "Lôn tuan bunoe bak deuk that-that ka dua padum uroe lôn hana pajoh makanan. Na lôn kalon boh geulimah hanya lôn cok. Lôn tuan pajoh, ka lheueh lôn pajoh teuingat. Nyoe pasti na bak, bak nyan pasti na po. Na po nyan harôh talakée idin, meunyoe hana idin, apui neuraka pajoh. Nyang kiban cara man. Lôn lakée idin bak droe Teungku, neupeu idin keudeh boh geulimah nyan saboh nyang lôn pajoh." "Hana kupeu idin," iseut, ka apaloh. "Hai meusaboh, adak meusaboh hana lôn peu idin." "Teungku peu idin keudeh saboh, hana kupeu idin." "Meunyoe hana neupeu idin, lôn bayeue padum péng." "Hana lôn peubloe," iseut. "Meunyoe hana lôn peubloe, neubi lôn keureuja mantong, keureuja bak lampôh droe nyoe. Peue nyang mungken lôn keureuja, meunyoe han sép siuroe, dua uroe, lhée uroe, sigoe minggu, asai neupeu idin glah yum geulimah." "Nyang kiban Teungku?" "Hana peureulée kureueng keureuja," geuseuôt. Keu apaloh. "Hai Teungku, neupeu idin keudeh." "Hana kupeu idin, hana kupeu idin." "Meukarat lôn lam neuraka singoh." "Hom, meukarat, meukarat keudeh." "Oh, ma Teungku, neupeu idin." "Hana kupeu idin." "Hai Teungku, pakon hana neupeu idin?" "Kon ata lôn. Bu kupeu idin, hana hak lôn peu idin." "Oh, lé Teungku, ka sikan uroe ka tameudawa. Pakon hana neupeugah awai kon?" "Kon ata lôn, cukôp meupaloe," kheun Ibnu Hajar. Hana jeulaih masalah, pulsa-pulsa ka abéh. "Hai Teungku, seupo bak geulimah nyan, seupo lampôh nyan?" "Ata ureuëng ideh daerah timu. Ilôn ureuëng keureuja bak lampôh gobnyan. Meunoe Teungku, neuba lôn keudeh." "Gét, gét, gét. Ilôn pih keunoe woe." Ka keuh geubeudôh geujak teuk, troh keunan geutok-tok pintoe lé Ibnu Hajar. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh. "Waalaikumsalam. Langkah u dalam." Gét. Ureuëng po rumoh gét akai bacut. Geukheun, "Pane?" "Dari nyan Teungku." Geucok ié padum ié, geujép teuk ié. "Jadi Teungku, peue na hal?" "Hai meunoe Teungku," geuceurita, "teuk bak deuk lôn bunoe. Barô lôn pajoh boh geulimah nyoe. Cukôp deuk ka padum uroe lôn hana pajoh makanan, lôn kalon na boh geulimah nyoe. Ka lôn pajoh dudoe teuingat ata nyan hareuem. Lôn seutôt bak, lôn pike gobnyan po, lupa jih. Kujak bak droeneuh peugah ata droeneuh, neupeu idin boh geulimah nyan ata lôn pajoh nyan." Iseuôt, "Hana kupeu idin." Ka lom. "Hai meusaboh." "Hana peu idin, adak meusikhan pih." "Meunyoe meunan kiban cit?" "Neubi lôn bayeue padum péng." "Hana kupeubloe." Ibnu Hajar ka ragu, nyoe kadang ka kon po, nyoe ka keuneuk peungeut droe. Bèk lé Teungku, nyoe ata droeneuh bak keulimat nyan, boh keulimat nyan, nyoe, oh, nyoe lagoe. Keu jeuet saban lagèe si GAM nyan, no. Hai Teungku, meunyoe hana neupeuidin, hana neupeubloe, neubi lôn keureuja. Peue nyang neuyue, neuyue, hana gaji ka hana masalah. Peue siuroe, dua uroe, pokok jih beuglah yum boh keulimat. Kiban? Neubi? Iseuôt, lôn hana peureulèe ureueng keureuja, nyan nyang ka lom. Teungoh geuneuk ajar. Hai Teungku, hana jalan untuk neupeuidin? Geuseuôt, barô lôn peuidin keu gata, gata harôh meukawen ngon aneuk lôn. Ya Allah, ka geuyue peukawen teungoh, hai meukawen hana cit. Hai, that-that nyang meunyoe paih. Tapi jeulamé hana nyan, meuboh keulimat watèe keuneuk bayeue hana péng. Hai Teungku, keuneuk meukawen memang reuncana, tapi hana ngon bak jeulamé Teungku, nyan boh keulimat nyang neuyue bayeue, nyang mita péng hana péng kontan. Kiban? Geuseuôt lé ureueng peurumoh, keu jeulamé nyan keu boh keulimat nyang neupajoh nyan. Ka paloe gata keuleuen nyoe sahang glah. Geupike bunoe ajar, meunyoe hana tameukawen, hana geupeuidin, hana idin, meukarat tamong neuraka teuingat, meunyoe meunan ka keuh. Jeuet Teungku, jeuet. Geujeuet lé po boh keulimat, tapi aneuk lôn nyang keuneuk peukawen bak gata nyang peurtama mata jih buta bandua blah. Ka meuramah pun kon mata dua boh. Nyang keudua bisu, jih ka lom meuramah somprong. Nyang keulhèe kle, oh, brat lagoe buta bisu kle. Nyang keupeuet jaroe lumpuh, nyang keulimong gaki-gaki lumpuh. Teupoh teuduek bunoe ajar. Jeunazah lagoe keu apa nyoe? Udeb pakon ka taéh ngon manyèt. Geuneuk peugah han geutem. Ka geutem lajur nyoe. Kiban? Jeuet Teungku, ka keuh jeuet. Peunikah teuk. Watèe peunikah hana peuduek dara barô hinan. Kon lagèe jinoe. Gohlom nikah ka foto pre-wedding hinan bah. Ka taeu linto dara barô, dara barô aki u langèt. Kareuna ureueng jameun watèe peukawen hana eu dara barô, sabab ureueng jameun itong atawa ureueng chik bi. Jameun keuseumpatan ureueng chik peugah ba watèe saat pajoh bu. Meugreb pajoh bu nyan beusama, nyan yong nèk, yong yah, yong ma, yong aneuk mandum meusapat. Peuduek kanoe nyan. Kon lagèe lawét nyoe, soe nyang woe pajoh bu. Aneuk enteuk pajoh bu seupôt di ayah enteuk ka meugreb, ma enteuk ka karam isya. Nyoe meunyoe model jinoe soe nyang deuk pajoh bu. Meunyoe jameun meusigoe pajoh bu Teungku. Óh lheueh pajoh bu nyan, nyan keuseumpatan ureueng chik peugah haba ngon aneuk. Tapi na untuk peugah haba, na komunikasi. Uroe nyoe hana lé. Handak gadoh, yah ngon HP, ma ngon HP, aneuk ngon HP. Maséng-maséng keudroe. Meunyoe jameun, ka keuh geuba kanot-kanot, geuba nyan ju kanot bu peuduek ju inan. Lheueh pajoh bu peugah haba ngon aneuk miet, "Hai nyak, lôn ka tuha, aneuk ma ka tuha, ureueng laén nyang saboh level ngon lôn, seulaén ngon lôn, ka na cucoe. Cuman kamoe hawa cit cucoe. Nyan hai aneuk, lôn peugah bak gata, ilôn na ngon kudidi." Peungaroh haleue dalam haleue cukup rayeuk. Penyebab ureueng nyang pajoh péng hareuem, seandai jih teungoh dibeuet dipajoh ata hareuem. Ureueng teungoh beuet pajoh hareuem geubri bala lhèe macam lé Allah. Nyan pasti geupeugah lam kitab. Pasti meurumpok lhèe macam. Salah saboh di antaranya nyang peurtama geupeumaté watèe muda. Nyan ureueng nyang pajoh hareuem teungoh beuet maté muda. Nyang keudua, teukeudi han maté watèe muda, gobnyan geupeuudeb sajan ureueng bangai lé Allah. Udeb sajan ureueng bangai nyan cukôp hék teuh, miseue teukeudi lam gampông jeuet keu keuchik. Tapi masyarakat bangai batat lom. Watèe tapeugah hai deungoe haba geutanyoe, haba jih pih han jeuet tapakèk. Haba beutôi hai deungoe, apa haba salah pih, haba hana tatu'oh pih deungoe, nyan susah teuh. Nyan geupeuudeb tanyoe sajan ureuëng bangai gara-gara tapajoh péng hareuem. Nyang keulhée, geutanyoe geupeugét lé Allah keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk. Office boy lah. Tanyoe teungku, ka 10 thon tabeuet, takeureuja honor. Nyan bak kantô tukang buka pintoe, sampoe broh, tabeuet ka 15 thon ka bak dayah. Abéh glah. Tapi ka tukang rhah glah. Iboh oto lé gob. Hai teungku-teungku, jok, jok, jok silop nyan. Nyan broh nyan ni. Nyan silop nyan tapinah keudeh. Troh bak silop tapinah. Padahai geutanyoe na iéleumé tapi jeuet keu peubantu gob. Nyan pakon? Kareuna geutanyoe na tapajoh péng hareuem. Makanan hareuem, minuman hareuem. Nyan hadis Nabi. Tapi meunyoe tapajoh péng haleue, ata haleue, Allah bri hikmah luar biasa. Lam kitab tasawuf, dalam Sirus Salikin. Hadirin yang berbahagia, nyan pada masa Nabi Muhammad, ayah gobnyan Abdullah. Abdullah nyan pilihan Allah. Abdullah nyan memang ureuëng nyang sangat saleh kepada Allah. Dikirém lé Allah Taala Aminah. Maka jih timbullah, muncullah Rasulullah nyoe sebagai aneuk nyang saleh. Hantom pernah geupajoh hareuem di si Abdullah nyan. Sigoe tapajoh hareuem akan meutiték lam até. Sigoe tapajoh ata hareuem, nyan seutôt hareuem nyang laén. Nyan ban. Meunan cit lagée ié. Nyan ié tabeue keudeh dari krueng keudeh tumboh keudeh u laôt. Dari laôt nyan han meusaboh ié krueng deungon ié laôt. Ié masén iseutôt ié masén. Ié masén ngon ié tabeue han meusaboh. Dalam satu on the spot, nyan bak Trans 7 neukalon, na pernah neukalon di Meksiko. Ya, di Meksiko nyan di daerah Amerika Utara ni. Kon lewat Landeng. Ya, ni jih. Iteumé krueng lam ié laôt. Mungkin ureuëng-ureuëng nyang jeuet internet nyan jeuet kalon nyan bak internet nyan. Ada sungai di bawah laut, ada krueng di yup laôt. Ié nyan ié tabeue, ié masén di ateueh, ié tabeue nyan di miyueb. Maka jih ié masén ngon ié tabeue nyan hana meusapat. Nyan jih. Geukheun lé ureuëng tuha na ureuëng tani. Minyeuk ngon ié han meusaboh. Nyan kheun ureuëng tuha, meunyoe meunan hareuem dan haleue tidak meusaboh lam donya nyoe. Meunyoe ka na hareuem maka meusambong, iseutôt hareuem-hareuem. Contoh tapeugah, iseutôt hareuem. Sidroe ureuëng hana seumbahyang. Ureuëng hana seumbahyang kan dosa rayeuk, tarkus salat, meninggalkan salat nyan dosa paleng rayeuk setelah syirik. Ureuëng ban ka hana seumbahyang, hana bana junub, hana rhah ié, hana sapeue-sapeue jih. Nyan ureuëng hana rhah ié nyan cukup brat risiko. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat ban geulewat saboh kuburan, geudeungoe lam kuburan nyan gruk, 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 gruk su lam kubu. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah?" "Nyan ureuëng lam kubu nyan teungoh geusiksa." "Peue sabab ya Rasulullah?" "Peu kheueh hana seumayang, peue hana puasa, peue hana ya peubuet keubajikan?" "Kon. Nyan peusoalan akibat hana gleh rhah ié." Maka jih dalam kitab taeu keunan bab taharah. Bab taharah, maka lheueh nyan Rasulullah geucok leupek kurma geuglong keudeh bak kuburan nyan. Maka jih bagi geutanyoe sunat tapuih, meunyoe geutanyoe bak lawah nyan. Nyan bak lawah nyan meudoa keupada ureuëng nyang lam kubu nyan. Nyang keujeuet geutanyoe lagée lak jrat nyan, meunyoe na manyét maté nyang barô nyan, bék tajak koh bak lawah bak kuburan nyang laén. Hanjeuet nyan, nyan dosa nyan, tacok bak pageue nyan. Nyan hanjeuet nyan, dosa meunyoe tacok. Barô jicok meunyoe tapeugah bak awak lam kubu, "Hai ureuëng lam kubu, jeuet lôn koh?" Meunyoe geuseuôt, "Nyan jeuet barô koh." Man mungken geuseuôt. Keucil pike lé. Bèk enteuk. Ya, peulaku lé ureueng droeneuh nyang han jeuet, boh ka lheueh. Sidroe ureueng hana seumbahyang, ban hana seumbahyang hana ra'i, ban hana ra'i, ujong-ujong jih hana puasa. Ka meusambong hareuem ngon hareuem. Ureueng ban ka hana puasa, hana boh fitrah. Ban hana boh fitrah, hana boh jakeuet. Ya, deuh. Hareuem meusambong hareuem. Nyang keujeuet beuawai kon tanyoe beuna seumbahyang. Al-awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal mengenal Allah. Alèh seumbahyang, lheueh rukon iman, rukon Islam. Ureueng meunyoe hana seumbahyang, meusambong laju-laju. Ka hana jak beuet, hana jak seumbahyang, hana jak bagi jakeuet, hana, hana laju. Tanoh suci hana ijak. Nyan ka meusambong. Tapi sidroe ureueng na manoe junub, na seumbahyang, na meuratéb, na beuet, na, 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 nyan meusambong ibadat. Nyang keujeuet meunyoe tapajoh barang hareuem sigoe meutiték lam até tanyoe. Nyang meusambong, sambong, sambong hareuem, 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 meutiték, meutiték itam bak até itam, watèe itam até kreueh até. Watèe kreueh até teungku payah that até. Artinya até hana meubalek-balek bak buet gét. Nyang keujeuet ureueng ka sabe-sabe pajoh hareuem cukôp payah. Nyoe cuntoh tapeugah, kipah angén atawa pukul sanjue atawa beusoe-beusoe, tatiek inan, bacut geuratan hana tapeugléh. Singoh geuratan nyan makin teubai, teubai, teubai lom. Akhé buet bu, atah hanco nyan beusoe nyan. Meunan cit geutanyoe iman geutanyoe nyoe. Sabe-sabe tapajoh hareuem, sabe-sabe geutanyoe tapeubuet hareuem, nyan meutiték dosa. Maka jih makin treb, makin treb até manusia ka treb hingga meujalar bak lidah. Iman seseorang, ikrar dengan lidah, tasdik dengan hati. Takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tasdik dengan hati, lôn ék saksi bahwa tiada Tuhan yang sebenar lôn seumah kecuali Allah. Meunyoe tapajoh hareuem, até kreueh. Hék tapeuintat watèe ureueng nyang keuneuk maté. Watèe takheun la ilaha illallah, oh, nyan pakon nyan tanda até ka kreueh, lidah ka cekang. Meunan cit geutanyoe watèe tameuapai ileumèe agama, pakon han jeuet-jeuet. Doa mandi junub meuthon han jeuet. Pakon lôn tuwoe sabe? Pakon? Kareuna bak buet geutanyoe nyang hareuem, makanan hareuem, bajèe hareuem, gaji hareuem, hai kon mandum tapeugah. Lagèe guru sikula mengajar 3 jeuem, duek-duek peugah-peugah haba ngon mengajar, boh-boh watèe nyan korupsi, watèe nyan hareuem. Ureueng meukat meunan cit, na tapeubuet timbangan. Eungkôt sikilo, tapeuduek sikureueng ngon, tapeugah sikilo. Nyan bacut-bacut, titik-titik nyan akan até geutanyoe akan menjadi hitam. Hadirin yang berbahagia, nyan ureueng chik keupada aneuk nyan, hai aneuk, ilôn na ngon ulôn di Lhokseumawe. Watèe kujak-jak u Laut Jameun saboh keureuja, karab meuhabéh umu ulôn tamong meusen, ibantu lé jih tamong lam meusen nyang puta nyan. Nyang lôn keuneuk peugah, lôn kupike kah ka rayeuk, ngon lôn nyan ka rayeuk, jih na jak beuet keudeh u Blang Panyang. Reuncana keuneuk peukawen gata nyan aneuk ngon lôn i Lhokseumawe. Kiban bak gata nyak Katem? Nyan meunyoe linto jameun geuseuôt, ayah, meunyoe memang jeuet bak droeneuh, jeuet bak mak, gét bak mak, gét bak droeneuh, hana masalah. Nyan awak jameun. Peunikah teuk, peunikah jameun hana kalon dara barô. Dara barô lam kama keudeh. Iduek saban-saban aneuk inong inan. Linto neukalon hai jeuet. Ureueng tuha ramé, watèe ka lheueh peunikah sah-sah, walhamdulillah. Pajan barô eu dara barô jameun, ateueh peulamin, peuduek ateueh peulamin nyang keuhinan. Ta-eu teuk, hai jeuet eu, duek peulamin, dara barô uneuen, daerah Linto Barawi, hana deuh, kon lagée jinoe. Uroe nyoe taeu kiban, dum gohlom meunikah kai meuawa-awa, kai peuluk-peulukan. Uroe nyoe meunikah, keunan poto bak jalan meuawa nyan pajan poto keu gohlom meunikah, putra na nyan. Prewedding nyan ka meuawa lagée nyan meunikah gohlom. Ureuëng jameun hana. Duek meunan malée-malée, beudôh ureuëng inong tuha jak peusijuek. Dara barô keudeh, linto barô keudeh, geucok teuk dara barô nyan. Ci duek lé beurapat, malée meunan. Han geujeuet keu beurapat. Nyan dara barô linto barô jameun. Hana patéh cit neukalon lé. Bak ureuëng-ureuëng tuha neutanyong-tanyong lé. Nyan na ureuëng awai ramé. Pajan taeu dara barô? Watée ka habéh treun mandum rumoh jamé ka ruboh manyang, nyan keuh inan taeu. Na aneuk miet dua droe tukang peuet-peuet mat situ dua droe. Nyan keuh inan meunyoe reuncana keuneuk dara barô, ateueh peulamin di linto pura-pura bot. Aduh, hék that, sakét that keuieng. Di dara barô geusé ju keudeh kalon di keudeh. Ka keu likot punggong inan ruweueng tateumé kalon. Man jan-jan tuwai tadek jaroe ateueh teumpat peulamin keu jaroe taeu. Ban taeu jaroe putéh bacut. Berarti nyan silver bacut. Silver barang dara barô. Man meunyoe taeu jaroe dara barô nyan, ya Allah. Pisang salé lhok nibong lagoe nyan bebe barang. Nyan dara barô bisa dipastikan bebe hai BlackBerry. Nyang keujeuet nyan ban ureuëng jameun. Uroe nyoe AC teuma. Ya peugah ya tanyong ayah peutanyong bak aneuk. Pane AC, maka ureuëng jameun hana kalon-kalon peunikah lé ureuëng tuha sampai meuninggai han meucre-cre. Han sigoe teuka geujak bak KUA. Uroe nyoe sigoe minggu tajak keu dikakek, ka lheueh peunikah, sigoe minggu ka taleuek. Nyan artis-artis nyang meunikah keudeh Meukah. Troh keunoe ka meucre-cre. Uroe nyoe hana seuleh teungku beudôh sidroe ayah peugah bak aneuk. Hai gam, keunoe kajak siat kadu, neupeugah ayah, neupeugah abah. Lôn peugah bak gata nyang peurtama lôn ka tuha. Oh, beutôi lôn ka tuha, bék na ka peumuda-muda. Oh, hai gam, ka deungoe ata keuh peugah, nyang ka beungéh ya. Kon bék na peumuda-muda droeneuh. Ka deungoe ilée lôn ka tuha, ma ka tuha. I kamoe hai aneuk, nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe peuet boh sapoe. Reuncana uroe nyoe gata meutuwah keuneuk peunikah ngon soe, Pak? Aneuk Teungku Maun di Bladeh Blang ibeuet. Na 8 thon ibeuet. Ka lheueh ku-eu jih lagak sinong nyan. Jilbab hana teuha, rok-rok panyang, seumayang hana tinggai. Watée bak majeulis taklim na, bak samadiah sabe na, lôn galak ku jih. Hai neuk ka meunikah ngon jih. Oh, meunyoe tari neumeukawen keudroe neuh. Ya, nyan aneuk jinoe, iseuôt lé yah, yah pih cukup gawat. Ilôn meunyoe hana na karu ngon ma ka kuhambo buet keuh. Nyan, ya, keu hana seuleh teungku. Rupanya ureuëng awai hana eu dara barô. Ibnu Hajar meunan cit hana eu dara barô. Lheueh meunikah ka geubri kama. Jameun kan hana lampu listrik kan lagée jinoe. Nyoe jameun-jameun ubit-ubit tanyoe kan boh lawah nyan jeuet keu bahan bakar lampu. Meunyoe hana tuoh nyan ata bak jrat. Buah lawah nyan geutot keu panyöt. Nyang keujeuet boh lawah uroe nyoe na reuncana peugöt keu seumacam aftur minyeuk peusawat. Minyeuk peusawat teubang. Bak geutanyoe gohlom mantong bak pageue bak jrat. Óh lheueh nyan jameun dudoe teubiet panyöt pliek, panyöt pliek na teuingat neuh pakon iboh nan. Karena tugaih jih peupeungeuh droe, ék droe meulipeunyang. Nyan, watée taeu itam meunan. Likeuleng meulabô, nyan panyang nyan jameun. Ka keuh bunoe ajar tamong lam kama até ngat nyoe sang ipeugah lé ayah mata buta, bisu, klo, jaroe lumpuh, teubayang ju. Nyoe ureuëng peutamong dara barô peuet droe ngon tandu ipeutamong. Hai meunyoe nyan dara barô, rupanya na siat teuh pintoe. Nyan, ka itamong jeunazah. Raya lom su pintoe ka beutôi. Jeunazah. Nyoe ka jeuet samadiyah wirid Yasin. Peubuet malam nyoe, malam phon. Tabaca Yasin keudroe teuh. Siat teuh ka man rabbuka, man nabiyuka, laén puta tapeubuet. Rupanya itamong ureuëng inong ngon ija panyang, kunci pintoe. Watée itamong dalam, ibuka teuh ija. Ipah tari, tari that-that, cukôp lagak kulét putéh. Meugeukrib di bunoe ajar karab beureutoh kama. Ikrib beureue, oh, oh, teubiet, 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 teubiet. Kah salah kama. Nyan ibunoe ajar. Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Lôn dara barô droeneuh kon." Dara barô ipeugah lé ayah mata buta bisu, klo jaroe lumpuh, gaki lumpuh. Gata tari that-that. Nyan akai ibunoe ajar. Nyang tari yue teubiet, nyang lumpuh yue tamong. Meunyoe na tanyoe, nyang lumpuh ka rot jeunela tapeuteubiet, nyang tari ka tapeutamong. Nyan ban akai ibunoe ajar teubiet. Meukaru deuh lam kama, lam karu teubiet ibunoe ajar. Tanyong ayah, "Soe ureuëng inong nyoe?" Jaweueb lé ayah, "Nyan dara barô gata, ayah Suleh droeneuh. Ka lheueh neupeugah dara barô, mata buta, bisu, klo lumpuh, jaroe lumpuh, nyan leungkap lagoe." Alah, nyak meutuwah, hana abéh kupeugah bak gata. Ureuëng jameun watée peugah haba, payah taboh makna jih. Hana patéh droeneuh. Ureuëng tuha jameun geuta manök, bék iduek yue rinyeun. Hai neuk, bék kaduek yue rinyeun, meurapuk ulée. Ék nyoe meurapuk ulée. Jameun rumoh Aceh, rumoh manyang, troh lapan neuk, tujoh neuk, sikureueng neuk aneuk rinyeun. Ma ureuëng inong kan hana leubu lé jih, lagée kan jinoe. Watée geuék meusilak ija krong, aneuk miet yub. Roh ié gata, brok akai aneuk miet daji, meunyoe na ata dalam, rôh dalam. Ma meunyoe hana isok lôn dalam, paléh aneuk miet. Geupeugah aneuk miet, "Hai, hai, bék kameu'en yub rinyeun, meurapuk ulée." Aneuk miet iéh bak leuen nyan, ijak cicém, ilingkeue lé cicém maté mai. Mat yo that aneuk miet. Ya. Alah. Hadirin nyang bertuah, hadirin nyang bertuah. Nyan. Ék beutôi teuma meunyoe taéh bak leuen lingkeue lé cicém maté ma. Nyan meunyoe gohlom aja saboh kompi lingkeue lé cicém, maté cicém-cicém geutanyoe gohlom maté. Tapi haba ureuëng tuha nyoe cukôp rayeuk mana. Bék éh bak leuen kana leuen jameun nyoe kuto tanoh dum leuen nyan. Iéh aneuk miet, ibalek-balek, kuto maté mai bak seumeurah. Nyang meunan, jameun hana meusen cuci. Bék ka éh bak leuen ilingkeue lé cicém maté ma, aneuk miet cukôp yo maté ma. Hai, tamong dalam, ka hana maté ma bak seumeurah. Ya, hadirin yang dirahmati Allah. Jadi kembali kepada cerita Ibnu Hajar, kembali kepada cerita Ibnu Hajar. Hana habéh lôn peugah bak droeneuh, hai gata. Hana lôn peugah, hana habéh lôn peugah bak gata. Nyang peurtama lôn peugah aneuk lôn mata buta, nyan maksud lôn, aneuk lôn nyoe hantom peunah ikalon ata hareuem. Aneuk inong lôn hantom ijak bak maksiet dan sabe-sabe lalée ibadat di rumoh. Nyang keudua bak gata bisu. Makna bisu jih hantom ikheun keu gob, hantom mupat, nyang kon lagée inong jinoe. Nyang keulhée jih kleuh hantom ideungoe peurkataan hareuem, peurkataan-peurkataan mupat, jaroe lumpu makna jih peunah, hantom peunah cok ata gob. Hantom peunah cok ata gob. Gaki meunan cit geutanyong lé Ibnu Hajar, "Nyoe peurumoh lôn?" "Beutôi peurumoh?" "Ka beutôi peurumoh droeneuh." "Oh mai, meunyoe kuteupeue nyoe peurumoh, kon boh deulima lôn pajoh, bak-bak kutakan, kunguet bak-bak." Nyan nyang peureulée peugah neuteupeue, nyoe sikan malam ka tapeugah, gara-gara mita nyang haleue bék ôk, geukirém laén nyang gét, nyang haleue lé Allah. Nyan ban geumita ata haleue nyan wajéb. Rezeki nyang paleng gét, rezeki nyang haleue. Geukirém peurumoh nyang salehah, peurumoh nyang dari akai gét, ibadat keu nyang keujeuet. Meunyoe tapajoh ata hareuem, nyan geutanyoe nyoe beureumasalah singoh uroe kiamat. Nyan geutanyoe taeu bak peurumoh droe teuh maséng-maséng watée tawoe u rumoh, "Ya Allah, peurumoh lôn dari that-that, akai gét that. Bahasa hantom su meudeuet." Berarti teuingat yoh muda geutanyoe na tapajoh ata haleue, alhamdulillah, ya Allah. Nyan ban tanyoe saleh, meurumpok peurumoh nyang saleh, ban keumudian lahé aneuk lah nyang salihin. Nyoe taeu peurumoh lahé cukup gawat, su anco that-that, ruman lah gawat that-that. Berarti nyoe watée muda na tapajoh ata hareuem. Nyang keujeuet, meunan cit tanyoe ureueng inong takalon lakoe gob teuh, taeu ateueh lakoe, "Ya Allah, lakoe lôn ganteng, ya Allah. Saleh that-that, ya Allah. 25 thon lôn beurumoh tangga, hantom peureunah ikheun ceumarot. Hantom peugah haba nyang keuji-keuji. Cukup gét akai. Hantom peureunah keunong po." Berarti nyan geutanyoe na peureunah seuréng tapajoh ata haleue dan seulamat bahagia sukses seumur hidup. Ban ateueh lakoe hi ka lagée moto meu, akai cukup brok. Teumeunak di uroe, meunyoe seumupoh lhée uroe sigoe, meunyoe teumeunak lagée jieb ubat batuk. Nyan pakon? Kareuna na akai geutanyoe watée muda pajoh ata hareuem. Nyan seulamat geutanyoe meurana beureudu. Peurumoh saleh, lakoe saleh akan lahé aneuk nyang saleh dan salehah. Nyan ban Rasulullah, ayah geuh saleh, Aminah saleh, Abdullah saleh, maka peulahé lah aneuk nyang saleh, yaitu, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Meunan mantong syarah meutuah, hadanallahu wa iyyakum ajmain.